borga 10.000 kall á hverjum einasta degi til að vera til, ok, eða nota alltaf strætó for the rest of your life. 10.000 kall á dag. Borga 10.000 kall á dag til að vera til. Það ekki að reikna þetta sko, ég nenni ekki að vera að hafa rámt af því ég ger einhvern tímann rámt. 700.000 fyrir vikuna. Ha? Það smá headset við þessin en að góðan daginn. Góðan daginn. Við vorum bara að koma sko. Vorum að koma? Já. Við vorum að setja sniður. Ef ég með ekkert meikinn undir augunum þá fór ég að gráta svolítið hérna fyrir utan út af vindinum, þannig að ekki horfa. Út af vindinum? Það svona Gunnuðin og baðið vorum að laga þetta. Það alltaf lægt. Byrjum bara. Heyru, byrjum á bara, hvað segir gott í dag? Gott. Mjög gott bara, en þú? Ég bara mjög ánægð, þið voru að gefa mig peysu. Yes sir. Ég ekkert aðlega ánægð, takk fyrir það. Það var eftir, ég strauja hann ekki sko, hann var svolítið krumpu, en þú veist. Þú voru líka að laga hættinu og voru að gera hættinu svona. Svona? Já. Þetta eitt sko. Eitt núna í dag, ok. Getur ekki verið eitthvað lafandi til liða, skilja. Þú vil líka sína þetta sé þannig hætta sem ekki að laga. Já. Ég kann ekki. Snúðu bara við og verður bara með hættinu. Ég verð bara með hættuna á mér, eða ekki? Þetta eitt, rosalegt. Heyri, velkomnar, Brynhildur, Sara. Takk. Hvað segir gott í dag? Óslega gott. Við erum að taka þetta upp hvað, laugardag klukkan 3. Bíllinn var eitthvað bilaður. Já, bíllinn minn ekkert eðlilega pirrandi og alltaf þegar ég að flýta mér eitthvað þá deyr lykillinn og ég Hvernig bíl þá? Já, Toyota, annarkvort Yaris eða Bara Toyota? Já, ég engin bílakall sko, þú getur sagt bara Toyota. Nei, ég sé ekki neitt mun sko. Þetta er bara lítill bíll, ég veit ekki. Og ég er búin að segja þetta svo oft núna að bíllinn, lykillinn kveiki ekki á sig. Þannig ég held að fólk viti eins og áðan, ég var utan í kringlunni og ég var bara satan í svona 20 mínútur bara eitthvað að stara í lofti. Ég held bara ákveðs að fólk viti sem allan sem hlustar á okkur og eitthvað að núna er Brynhildur bara að bíða eftir að lykill sig kveiki á sig. Þið byrjuðum ykkar podcast bara hvað bara mánuður, janúar, eitthvað þannig. Man ekki hvernig þessi þáttu gemur út neitt um lok mars eða eitthvað. Man það ekki. Þið eru með gælukast sem bara geggjanafn sko. Voru lengi að hugsa nafni? Nei, þetta var bara þú komst með eitthvað eitt nafn fyrst eitthvað gælu podcast eða eitthvað og það var eitthvað gælukast og það var bara það var eitthvað svoleiðis. Þetta er katsi nafn sko. Það ekki? Jú. Já, þetta var svo mikið, það var eiginlega skrítið hvað ég hugsa þetta lítið. Við bókstala bara daginn áður við tókum þetta í þáttinu upp, þá voru bara já, eila bara leiðinni, þá tókum við loka ákveðin bara í stúdíói. Ekki bara ekki bara taka þetta upp núna og posta svo eftir eitthvað þannig? Þetta ekki þannig aðra? Jú. Það bara 10 vikunar eitthvað svona þannig. Þeir eru bara að tala hvað að gera. Já, við erum bara að fara í alls konar sko. Bara að því að okkur langar að hafa þetta bara eins og við værum saman heima í sófanum og þú veist, að þetta sé bara svona þannig, þetta er bara get real, þú veist, við erum bara að segja allt. Ég meina, þú veist, mér finnst eins og allir svona vinahópar eða þú veist, vinkonur eða bara svona allir sem eru mjög nánir ætti að hafa bara podcast af því að svo getið lítið eftir 10 ár og sé bara, hvað vorum við að gera 2024? Og ég meit, já, gott eða ekki gott og svo kannski horfum við á þetta eftir 5 ár við erum bara, hvað? Guð minn almáttugur. Ég hlusta á þáttina með Lofaland. Já. Elska Lofaland sko. Ég elska Lofaland. Oh my God. Ég Lofaland fíkill sko. Í alvöru? Kærasta mín, hún var eitthvað fyrst eitthvað að horfa hana, hvað var það, sería 9-8 eða eitthvað. Já. Bara hvað rusl ert að horfa á? Já, kærasta mín er þannig. 2 dögum seinna bara, fuck hvað ég hata þessa gælu. Já. Horfðu þið núna á All Stars eða? Já. Hvern þolduð þið ekki? George S. Já. Vel pirrandi sko. Já. Hún er ekkert eðla pirrandi. Hún er bara, já. Ég var að hugsa hvernig annan en ég finn ekki. Nei, það er bara eina manneskjan sem þetta eftir í hug. Svona bara sem að vera virkilega, ég var bara svona titaði inn í mér. Já. Ég fatt ekki hversu ég tók þessum þætti svona inn á mig bara, hún bara pirraði mig á þeim taugum sem ég vissi ekki að vera til. Ángrín sko. Sem er og líka magnað. Hún skildi aldrei af hverju, hún fór í taugarnar á fólki, hún var alltaf bara Já. Hún hefur alltaf verið svona greinlega. Ég horfði á eitthvað klipp sem var af henni back in the day og hún var bara nákvæmlega eins. Hún kælt fram hjá okkur gæja og svo fór hún, það var eitthvað annar þáttur eða eitthvað og þá var hún að, þú veist, hún bókstaflega hélt fram hjá honum en hún er samt bara eitthvað, þú skilur ekki, you don't understand. Og hún var bara... Hún nær röddinn hennar ekki það vel sko. Já, ég er mikil eftirherma. Eftirherma. Heyrðu, ég, Anna, komið nokkra liði í dag. Já.
Ég bæði ykkur komið legasögu. Yes. Þú varst ekki alveg að fatta þetta. Jú, ég var að fatta þetta, en við vorum bara að tala saman. Þetta flóknasta spurning og ég er búin að skrifa þetta, þú veist, til allra gestina. Já. Sögum bara, ég er búin að einfalda þetta svo mikið að þetta orðið allt og flókið. Já. Einu sinni kom einhver sko bara með blaðsjö af sögur. Já, ég næstu að byrja þar sko. Já, þetta átti bara ein setning. Er það ekki? Jú. Já, ok. Þú veist, Jú, það ég ger það sko og svo Brynhildur bara, ég reyna að finna einhverja sögu og ég bara, áttu við bara að finna einhverja sögu. Þú veist, segjum bara, þú veist, til dæmis sögu bara hann að þegar ég var 5 ára þá orðaði djöfaf að ég hataði landið okkar. Já, ok. Þú veist, nei, sé og heyrt. Já. Mér veist, sé og heyrt. Já. Veistu hvað sé og heyrt er? Já. Þegar ég var 4 ára var ég á forsíðun og sé og heyrt. Nei. Og það sem var eitthvað... Ertu að segja núna líið þegar þú giskaðir? Kannski er að segja sann og sög, kannski er að segja líi. Þannig þú ert líka að taka þátt í þessu? Já, þú veist núna bara, ég er að koma með eitt dæmi. Ok. Af því að hvert einu skipti sem við tökum þennan lið, ég og frendi minn Sebastian sem er ekki inn í dag, hann er með hálsbólgu. Já. Hann sendi mér sko skilabóð. Axel, ég ætla að skrifa, ég ætla að spila það sem hann sendi mér inn í gær. Já, endilega. Ég vill ekki hræða þig, en röddin mín er svona núna. Já, eins og heyrið þá getið alltaf talað. Þetta er bara sexy. Já, þetta er bara sexy. Þetta koma bara. Já, svona í allir síðustöku. Já. Svona er þetta. Heyri, og svo ger ég kvortmyndur frekar. Ég ger það ekki, ég sendi á vini mína sem eru kólruglaðir. Ok. Og þetta er ekki slæmaspurningar, en sum svör eru mjög slæm. Ég ætla að taka ykkur í... Hafið spilað Brain Freeze? Nei. Nei, en ég kannast eitthvað við þetta. Já, þannig að ég útskrifa það fyrir ykkur eftir. Okay. Þið hafið hlust á Blöð. Þið farið í þekki eða ekki. Já. Þið þekki hvora það er að dálítið vel eða ekki. Oh my god, það var geðveikt gaman að gera þannig. Ég er búin að gera það var þetta mjög gaman. Mér langar bara að byrja á því, fyrst þið eru mest spennta fyrir því. Já, ég hugsaði að mér langaði að gera þetta, en að þið verum alltaf tvær og getum ekki gert þetta. Heila í dag. Þetta voru mjög erfitt að finna spurningar. Veistu hvernig það virkar? Jú, að þá segja... Hann spurði eitthvað, hvað finnst Brynhildur mest pirrandi við sjálfa sig? Já, ok. Þú veist, og ég er ekki hér. Þú veist, þið farið bara skiptist fram, ég spyr ykkur spurningar og svo eða gíska og... Þú þarft að fara fram. Já, og þú segir, skilja, hann spyr hvað finnst þér mest pirrandi við þig og þú svarar og svo svarar ég og svo komum báðarinn og þá giska ég hvað þú svarar. Ég veit ekki meira Ok, svara bara. Hún veit ekkert sig. Ég veit ekki neitt. Heyri, mér langar bara að byrja á því, ég er mjög spenntur að fara í þetta núna. Hver get the hell out of here first? Ég skal bara gun out. Gun out. Vá, hvað skrítið að vera ekki með hirðantalinn. Ég veit það, ég get ekki tekið upp. Hvað hét aftur lagið? Hvað? Ég þekki ekki. Ef ástin ég er alveg að kopja Blöð núna sko, mér er alveg sama. Hvað ætla að gera? Kæra mig, þið geta ekki. Heyru tónlistina. Núna ætla ég að spyrja nokkra spurningar. Um þig, ok? Kannski um Brynhildi, kannski ekki. Svo þetta er bara svona rólegt núna. Alveg slaka á. Og ég ætla bara að byrja, hvað finnst þið leiðilegast að gera? Mér finnst bara langleiðilegast í öllum heiminum. Og ég veit eitthvað langleiðilegast í öllum heiminum, en mér finnst við leiðilegt svona fyrsta sem kom upp í hausinn. Bara fyrsta? Að fara að fá mér eitthvað að borða. Fá mér að borða? Af hverju? Þetta er bara svo mikið fyriröfn og það er stundum verið sketsvöng og þá er ég bara svona langar í eitthvað og bara ég verði eiginlega að fá mér meira. Nei, að fara og finna eitthvað að borða, mér finnst það pirrandi að verða svöng. Ertu meira svona að elda eitthvað heima? Já, eða bara þú veist, ég er kannski upp í vinnu. Panta heimsendingu? Já, að fara að finna hvað ég vill borða, þetta er svo mikil valkviði. Hvar vinnurðu? Ég er mitt eigið fyrirtæki. Hvað heitir það? Reykjavík Warehouse. Heyrt það sko, ég veit, er þetta ekki eitthvað hárvörur eða eitthvað? Jú, ég er með 11 og K18 og svona alls konar hárvörur á Íslandi sem ég er að selja svo til annar hárgrunnstofa. Hvað ertu gömul? 22. Ertu 01? Sko ég er 02 og ég er ekki með neitt fyrirtæki ennþá sko, það er allir í kringum eiga fyrirtæki, ég skil þetta ekki sko. Þú veist hérna með podcast. Já, heldur betur sko. Heyri, hvað finnst þið mest pirrandi við Brynhildi? Þegar hún bjó hjá mér og var með eyrnapinna alltaf með brúnkukremi svona, sem bara eyrnapinna með brúnkukremi. Eyrnapinnar með Ég veit alveg, hún veit þetta er eina sem hefur farið fyrir tegunar.
var hún bara alltaf með eyrnapinna með brúnkukremi. Það er eitthvað varablýjant og var alltaf að skilja eftir þetta. Ég var nýbúin að koma í hús og alltaf að skilja eftir á öllum innréttingunum. Heyru, og svo förum við mest pirrandi við Brynhildi. Hvað er besta minningin með Brynhildi? Fyrsta leið, hvað búin að þekkjast lengi? Við erum búin að þekkjast alveg mjög lengi, svona að vita hvað hann alveg frá því fyrst ári mentó, en við erum svona bestu vinkonur fyrir 2 árum. Svona COVID eitthvað? Bara þegar það var að klárast eiginlega, eða ekki? Já, það var að klárast. Og hvað er svona besta minningin? Hvað er það fyrsta sem dettur í hug? Þú veist, einhver útlandaferð? Já. Ferðarnar okkar allar. Einhver ein sem stendur upp úr? Náttúrulega bara ferðin. Oh my god, þetta er erfitt sko. Ég ætla að segja bara ferðast saman. Já. Er það ekki flott? Það er bara flott. Og bara þitt persónulega mat, hvað er draumastaðurinn þinn að búa á? Ísland. Ísland, ok, þú mátt ekki segja Ísland. Má ég ekki segja Ísland? Nei, það er leiðilegt svar. Ok. Hvað er staður sem er í heiminum? Hvað sem er frá Spáni eða Ítalíu? Ég er að segja Ítalía, það hljómar eitthvað skemmtilegt. Heyri, get the hell out of here. Alright. Ekki segja neitt við Brynhildi, þetta er keppni. Ertu keppnisjúk? Ég er mjög keppnisjúk, við erum báðar það. Það er gott að heyra. Þá býðum við eftir Brynhildi, velkomin. Hello. Ertu stressuð fyrir þessum spurningum? Nei, ég var bara að finna Einhverja sögu? Já, einhverja sögu. Ég hef að láta hana skrifa sögur. Ég er bara nefnilega, þú veist, ég er bara þannig að ég elska að skrifa eitthvað endalist flip. Það er bara eitthvað steik, þannig að ég var bara ætla að gera það. Já, það er bara gaman. Ertu flippari? Já, ég er svolítið flippari. Heyru, fyrsta spurning. Hvað finnst þér að leiðilegast að gera? Ég sagði þetta í seinst þetta reyndar að þar seinst þetta að það finnst geðvitt leiðilegt að fara að pissa. Já. Þú veist, ég bara, ef ég er eitthvað heima og ég er að gera eitthvað og svo þegar ég fara að pissa þá er ég bara, helvitis. Svo finnst mér líka leiðilegt að bíða eftir ykkur, en ég ætla bara að segja pissa. Já. Hún mun giska það líka því ég var að segja þetta. Ertu ekki með keppniskap eða? Jú, ok, ég fucking hata að tapa, en það er ekki einu svona eitthvað sem ég Það var búin að segja pissa, óseint. Já. Heyru, hvað finnst þér mest pirrandi við Söru? Við Söru? Oh my god, shit. Hvað er fyrsta sem kom upp í huganinn? Þetta er bara svona, ég get líka gert það sama, það er bara eitthvað svona, þú veist, eins og í gær þegar við vorum Bjugguðu ekki einhvern tímann saman, ég heyrði það einhvers staðar. Jú, við byggum, eða þú veist, ég bjó í Belgíu og hún, þú veist, er með hús í Hveragerði og ég var alltaf að koma til Íslands bara svona einu sinni í mánuði eitthvað, svo var ég bara hjá henni alltaf í 2 vikur, skilja, í hverjum einasta mánuði eitthvað, en ég basically bjó hjá henni. En það er örugglega bara, þú veist, að eins og í gær, þú veist, þegar við vorum að fara að taka upp og ég spyr hann eitthvað, heyrðu, ég er að fara að leggja stað núna, við erum mættar eftir 10 mínútur og hún eitthvað, nei, ég hringdi hana og ég eitthvað, ertu á leiðinni? Þú veist, þá var hún í Hveragerði og maður mæti eftir 20 mínútur eitthvað og hún eitthvað, já, ég er á leiðinni og þá var hún bara nývöknuð, þú veist, hún sofnaði aftur, skilja, þannig að kannski svona legarnar hennar. Mér kannski bara hvað hún getur verið, þú veist, léleg með tíma. Léleg með tíma. En ég er líka ógeðslega léleg með tíma, þannig að, en þú veist, það má líka. Það er bara fyndi, léleg með tíma. Já. Af pirrandi yfir í eitthvað gott, hvað er besta minningin með henni? Svo mikið, það er örugglega bara að búa saman. Já það, hún var mjög lengi að hugsa þetta sko. Já, þú veist, við hefum alltaf farið til, þú veist, fullt að landa saman og eitthvað, en það var örugglega bara að búa saman. Já, og svo senast spurningin, hvað er draumastaðurinn að búa á? Bannan segja Ísland. Bara einhver staður út í heimi. Mér er svo sem ég held sko, ég bjó í Vancouver í Kanada geggjaðir staður og já, geggjaðir staður og það var ógeðslega næs að búa þar en svo hugsaði ég
veit bara mér langar að geta búa í Íslandi sko. Hvað varst að gera í Vancouver? Ég var fjölskyldan mín bjóð þar Hvað langt síðan eða? Það var 2017 7 ár Ég flutti til Akureyrar þegar ég var 16 ára og spila með Þór Káa og þau fluttu út og svo flutti ég árið seinna en örugglega bara, þú veist, ég væri ángriðs til í að búa í þú veist, ángriðs kannski bara nei, ekki Ástralíu svo langt frá Íslandi Segjum Ástralíu Þú hugsaður Ástralíu, ég ætla að segja Ástralíu Já, þetta verður eitthvað sem að verður, sko, við náttúrulega erum á Íslandi og í Króatíu þannig að kannski, þú veist, í Ítalíu eða eitthvað Ítalíu Segir Ítalíu Svo Ítalíu fucking leiðilega, þetta erfitt eitthvað sem gott viður, ég get fengið með Starbucks þú veist Það Starbucks í Ítalíu Já, og það svona mikið af fólki þú veist, ég fíla stórborgir og sé mikið að gera, skilur Já, ég ætla að segja Ítalía, það fyndi Heyru, hefur kallað hana? Já, sýttum að stressa Sara! Sara! Heyrðu í okkur? Heyrðu í okkur? Nei, ok, það virkar ekki Virkar ekki hvað? Skiptir ekki máli Þið stendur svona smá rópi þér og það talar herra en ekkert í breyndi Já, heyrðu þá Nei, heyrðu sem bara svona í þér þú veist það var ekki alveg hljóta en bóði Já, sér að hljóta mig á veggjunum en að Já, þetta var eitthvað ekki að virka hana Það er erfitt, sko Mér líka, ég kann ekki að svara spurningum Ég var ógeðslega lengi að finna þessar spurningar og mér fannst erfitt að semja þær ég bara, þetta er svo létt að svara við svo var þetta bara allt og verfitt Já, en það er málið, þetta er létt að svara þessu ég kannski er að keyra ykkur staðar og hugsa þá kemur eitthvað svar en núna annars spott, þá er ég bara segi bara eitthvað Þú ert eftir að vera að keyra heim og bara Já, 100% Ég var sko bara þegar ég kom hérna út þá vildi ég breyta einhverju svörum Nei, sko, ég var alveg lendið í ég hef verið að rífast við einhvern, sko Svo hef ég verið að keyra heim og bara hefði átt að segja þetta Vá, ég var lengi að fatta þetta, en já ég gerði það svo oft Ég líka, og bara, maður er búin að vera bara með ákveðna bara akkurat rifrildi sem að ég hefði viljað segja Ég veit það Og maður er bara að pirra sig á sig marga daga Ég lendi bara seinast í gær Ég var að rífast við öryggisvörðun í Kringlunni Ok, af því að ég er alltaf þar og þau eru búin að banna alla að taka upp í Kringlunni núna Taka upp, bara alla Bara, þú sé bara með síma Greinilega, bara taka upp eitthvað í Kringlunni, bannað What? Og ég heyri þetta frá þriðja aðila Þannig ég fó bara, þú veist, maður fó að vita af hverju Já Og ein af ástæðunum sem öryggisvörðun sagði var að þú veist, óviðandi og ég bara, hvað er óviðandi? Eins og giflamyndböndin Ég bara, hvað er óviðandi við það? Hvernig voru þau? Ég var að gefa giflapók og peysur Svo sagði hann eitthvað Þú veist, ég alveg sé fólk vera að spýta þessu út úr sér og hendu þessu og eitthvað og ég bara hugsaði í bílnum Gamli, það er bónus í Kringlunum Fólk getur keypt hvað sem er og spýtt út úr sér Ekki vera að kenna mér þetta Það var að pirrast aftur að hugsa þetta sko Ég er svo léleg með þetta í svona Ég ger þetta svo oft, þú veist, ef ég er að tala við þú veist, sérstaklega ef ég er að tala við eitthvað svona fyrirtæki sem er kannski að sponsa með eitthvað ég fer eins og ég gæri, þá var ég, þú veist, að tala við eitthvað fyrirtæki í símann, skiluru og þú veist, það var eitthvað sem ég er ekki ánum með og ég langaði að segja, þú veist en ég er svo mikið bara eitthvað svona Já, fyrirgefðu, ég er líka þannig rétt, sko, og já, það meika bara og svo eftir að ég bara eitthvað svo lélega að segja eitthvað svona Maður er eitthvað svona on the spot Þá er maður bara svona, já, fyrirgefðu, bara allt í lagi Svo kemur það hérna eftir á, sko Ég ger þetta oft með Cairo þá, einmitt, erum við kannski í einhverju rifrildi og svo bara, er ég að fara eitthvað annað svo er ég komin út í bíl að keyra eitthvað þá bara skrifa ég á honum bara and by the way Mikið að gera svona silent treatment Nei Ég er aldrei silent treatment Já Aldrei, sko Við viljum að fara yfir spurningar, ég er búin að gleyma það næstu Já Hver til byrja? Bryn Og ég þá að byrja að giska Já, hvað finnst Söru leiðilegast að gera? Að ákveða hvernig það er að fá sér að borða Ég ætla ekki að vera rétt fyrir þetta, sko Er ekki með eitthvað svona Excuse me, sir, did you... Nei, þetta er ekki það Wow Ég veit ekkert, kann ekkert á þetta borð, sko Hérna held ég Þú veitir að sama takkan? Já Klassi Hanna, ég veit ekki end hver að segja klassi En það er bara að fyndi Eitt punktur á Brynhildi Yes, sir Sara, you're trailing Ertu tapsár? Já, mjög Já, þannig að þetta er ekki gott fyrir þig gráta, sko. Já
Það glútarinn einhvers staðar. Hvað finnst Brynhildi leiðilegast að gera? Bara pissa. Þið þekki að hvort aðra bara... Við vorum að tala um það í podcastinu, bara í seinustu viku, sko. Ok, 1-1, ok, þú færð það reyndar. 1-1, ég ætla að byrja á þér, Sara. Hvað finnst Brynhildi mest pirrandi við þig? Þetta ekki það flókin spurning, sko. Þetta var bara... Ég ángur sem ég veit ekki, ég búin að vera að hugsa þetta út af þú veist, það sem ég sagði, það bara það sem hún mun geta giska strax á. Ok, vilt þú ekki bara giska strax? Þetta eyrnapinnadæmi. Það hárrétt. Eyrnapinnar með brunkukremi. Þetta er svo nákvæmt svar eitthvað. Komið fullt hús. Hvað heldurðu? Þetta er eitthvað sem gerist nýlega. Nýlega. Sagði ekki bara gær? Ok, hvað ég segin? Já, það er hárrétt. Lélum með tíma. En svo sagði ég get líka verið sein, skilur. Já. Það var svona eina, þú veist. Já. Það er bara fyndið samt, sko. Já. 2-2. Nei, ég skil vel að fólk sem fyrir, ég er alltaf sein. Heyri, Brynhildur, hvað finnst Söru vera besta minningin ykkar saman? Sko, núna þú sagði að Söru fannst erfitt að hugsa þetta. Já. Þetta er mjög opið svar, sko. Það er ekkert skemmtilegt. Það er ekkert Ég er erfitt að finna eitthvað sem Já, enga góða minningu með henni. Nei, já ok, góðar minning, þú veist, Tenerife. Já, ekki rétt fyrir þetta, ferðast saman. Já, þú veist, ég var að Hún sagði ferðirnar eitt af ferðunum. Já. Við sögðum bara ferðast. Já. Sara, þú þarft eiginlega að ná þessu rétt, sko. Hvað er besta minningin hennar? Það er annarkvort eitthvað að ferðanum okkar eða búa saman. Já, hvað ætlar að svara? Það er stressandi, sko. Ég ætla að prófa að búa saman. Það er hárrétt. Oh my god, ég er ekki svo að búa saman. Ok, þið þekki hvor aðra allavega mjög vel, ég sé það. Já. Loka spurning og þetta er for the win. Hvert byrja? Bryn. Ok. Hvað er draumastaðurinn hjá Söru að búa á? Hver að gera Íslandi? Mátti ekki segja Ísland. Ég skal alveg segja það, hún sagði Íslandi fyrst, sko. Já. En þá banna ég út mist Ísland svo boring svar eitthvað, sko. Þannig að tæknilega sé ég ættir að fá punktana, en af því ég er dómari og ég ræði öllu þá ætla ég að segja nei. Já, einmitt, ok. Íslandingurinn. Þú veist, er það þá bara ekki Tenerife? Nei. Tenerife. Hún sagði samt fyrst Spán en breytti, sko. Ég ætla ekki að segja svar strax, en hvað draumastaðurinn hjá Brynhildi? Hún má þá ekki segja Króatía Ísland út að hún er náttúrulega býr þar á báðum. Já. Ég ætla að giska saman Ítalía. Það er á rétt. What? Sagði þú Ítalíu? Já. Þið segja Ítalíu saman. Ég er líka örgulega að fara að flytja til Ítalíu á næsta ári, sko. Johnny er líklegast að spila með liði þar. Ég heyri þetta fyrst ekki núna, hann fyrir til KR næst, en eftir það tímabil, þú veist, hún langar óslega mikið að spila í Ítalíu nema að náttúrulega koma eitthvað annað offer, skilur. Ég flytt bara með þér. Já, það væri gett. Gerlikast is going to Italy. Hafið komið til Ítalíu? Það væri South of Italy. Nei, nú veit ég ekki. Ég veit ekki svona mjög hver er South og... South er náttúrulega ég ætla ekki að segja neitt. South Italy. South er það sem ströndin eru, það ekki? Ég veit það ekki, sko. North. Napoli stendur hérna fyrsta sem poppar upp. Á þessi mynd. Það er Napoli. Bjóð ekki Napoli þar? Nei, Napoleon. Við ætlum ekki að fara í einhverja svona flókna spurningar. Nei, ég skulum bara... En af hverju vilt þú búið til Ítalíu? Ég er bara búin að fara svo oft til Ítalíu og mamma gifti sig á Ítalíu á Gardavatni og ég held svona, ef ég myndi ekki búa í Íslandi myndi ég alltaf vilja búa þar. Þú veist, það er Spánn, það er svona meira... Það er svona klassist eitthvað, sko. Já, Spánn, það er líka svona meira svona skítið, það er svona, Ítalíu er svo geðveitt falleg. Ítalíu er svona fínni útgáðan af, sko. En Ítalíu geta líka verið fucking dónalegir. Já, ég veit það, en þess vegna væri bara til að lifa, þú veist, búa á Gardavatni bara við vatni og eitthvað, þú veist, sem að ég þekki ekkert nágranna mína og ég er bara með minni fjölskyldu og vera bara ein við eitthvað vatn. Þú þurftir náttúrulega að tala, þú veist, síðan ferði kannski, þú veist, ég veit bara, þegar ég fór til Ítalíu og fucking, þú veist,
chaos að keira þarna. Ég veit það. Allir bara, þú veist, þú getur ekki, þarft ekki svo að vera að keira, þú getur bara verið í búð við liðina og það er bara að bípa á þig. Þú veist, það er bara að bípa allir og allt. Ég var í Róm, fokk hvað taxar dýrir hana. Já. Uber kostaði einhverja $5 og ég eitthvað, how much to go there? $10 cash, $30 card eitthvað. Ég bara, þú veist náttúrulega euros eða eitthvað. Líka Uber það á að vera cheaper. Ég veit það. Svarti, nei, gæinn að reyna að taka svart. Þeir eru að reyna, sko. En svona, þetta drauma, bara núna fórutni, bara hvað drauma svona fríið ykkar? Að fara eitthvað? Fríið? Þú veist bara, þið mættu að fara Miami. í 2 vikur, einhvert, frí. Miami, Dubai eða Ástralía. Mér fannst mjög gaman í Dubai, það var líka, komur óvart hvað var hreint þannig allt, skilur. Þegar þessi þáttu kemur út, þá er ég í Dubai, sko. Nei. Ég er að fara til Dubai núna eftir Hvað það að gera? Ég væri búin að fara svona 18 sinnum ef ég væri ekki með krakka að því sýsti mín bílana. Ég væri bara... Já, það gleymist náttúrulega, þú ert krakka núna, sko. Já, það gleymist. Það er eitthvað best, ég elska hvað þekkið ekki er ennþá undir hérna, ég er bara steingleyma þið, sko. En þau eru búin að fá Spotify-leysins hérna. Yes. Þú faldir það mjög vel. Ertu eitthvað að tala um þetta, því ég sá hana, þið postu podcast eitt í gær, sko, fæðingarsamikla, ég er ekki búin að hlusta á hann. Nei, þá voru bara að segja frá fæðingarsögunni og þú veist, kannski, nei, en ég er kannski ekki endla mikið að tala um þetta, þú veist, ég tala um þetta þá og svona, þú veist, og ég kannski nefni ef það er eitthvað skilur, en við erum líka bara meira, þú veist, þetta átt náttúrulega að vera, þú veist, ég nenni líka ekki að tala um það í podcastinu, eða þú veist, nema að þetta sé eitthvað svona, Það er bara að finna sögur eða eitthvað svona Já. sem hún var að Líka fréttamiðla munu gera allt til að fá klikksin, sko. Já, og líka bara, þú veist, okkur langaði að hafa þetta einmitt eins og ég og Sara værum heima til að, þú veist, þá er þetta meira líka bara svona, þú veist, ekki Þeir eru komin inn í vinahópin okkar, sko. Já, og þú veist, það er ekki eitthvað svona mömmu podcast endilega, skilur, þannig að, en já, okkur langaði að hafa þetta meira bara svona Það var líka erfitt að gera mömmu podcast með mér, ég er hundamamma, ég væri bara ekki að nú. Hvernig hund? Átt þú hund? Nei, ég er hundamamma, hún á venjulegan barn. Venjulegan barn? Venjulegan barn. Hvernig hund áttu? Ég á German Klein Spritz. German, ég er að googla þetta, sko. German Klein. Eins og Kleina, eða ekki? Jú. Klein Spritz. Já. Getur ekki sagt af hverju kom áfengur drikkur upp nei, hann kom það Spritz er náttúrulega sko ég googla og þetta er það sem poppar upp en þegar ég fer í myndi þá kemur Voffi það er ekki Apollo Spritz í Ítalíu ekkert eðalega gott já, bara svartur en hann er sann mikið minni hann var minnstur í gótuna hann er mjög líkur Pomma nema hann geltir ekki svona mikið ég er svo lélegur með hundategundir getur þú sagt Pommi ég bara já Pomeranian ég hefði það ekki bara finna mynd jú ég til ég að finna mynd heldur að það var að googla þetta er þetta áttu strák eða stelpu? já stelpu já þetta ekki spyrja mig jú Já, hver skynir hundurinn þinn en hann að vennilega barnið þitt er það hann að strákur að Stelpu og strák Það er bara því Þetta var eitthvað vissið einhverja Já, þú veist, það var náttúrulega fyrir utan fjölskyldun ykkar Þau vissi þetta en þú veist, einu spurningar sem var náttúrulega vinir mínir fengu og var bara þannig að fólk í kringum fólk sem að þekki mig þú veist, kannski ég vissi þetta og kannski fólk hefur fréttað þessu eða bara sé mig, þú veist ef ég fór eitthvað eða eitthvað Fyrst skil sem ég tók eftir þessu var bara djefa fyrir sögn, sko Já Ég var bara Við komum á óvart hvað voru margir sem vissi þetta ekki og það bara enga hund Ég hafði enga hund, ég var bara hvenar bara Já Þú veist, já Þetta er gaman Ég man líka, ég sendi eitthvað snapp af þér þegar þú varst ólétt og ég var eitthvað svona lága á bumbunni Já. þá voru bara nokkri sem voru bara í mínum nánasta ring sem ég sendi þetta svona sem voru bara what? Hvað er það? Er hann ólétt? Ég bara ég heyrði ekkert af þessu sko en mér langar að taka ykkur í kortmyndur frekar okay. og ég ætla ekki að taka neina ábyrgð á þessum spurningum Þetta eru geðsjúku vinir mínir og ég er búin að breyta spurningun til að hljómi aðeins betur Ekki en við erum ekkert að fara að vera Nei, við erum breynildur klift út spurningar og það Já, ég tók hana Teitur hana TikTok-gæinn Veitir hver það er? Teitur? Já, hann í Breiðholti Hann er með mjög dark humor sko Já, manstu ég var að sína þér hann var ég sá ekkert um hann eitthvað vídeo ég man ekki hvað hann var að gera
hann var eitthvað svona með kæru vinkonu mín alltaf að senda mér Instagram einhverju svona skrýtin Reels, er þið mikið á Reels núna? Reels, já Hvort er þið meira á Reels eða Instagram? Nei, TikTok TikTok sjúklingar stundum inn á Reels og það var ég búin að en svo gleymi ég, svo veit ég ekki inn á hverju appin ég er svo svipað Það alltaf gleymist þú ert með eitthvað eina M sko bara báði megin sko Þetta í 2 M hérna á TikTok Ég er að Þú ert nær 2 M heldur Ég var með 1,8 1,6 Ég misti 200.000 Nei Hvað var fólk að unfollowa 200.000 manns? Ég var bara greinilega ekkert eðlilega Greinilega Þú varst náttúrulega bara ólít alltaf að posta sömu vídeónum aftur Nei, en ég held líka mér finnst þetta samt skrítið út þegar ég er að followa eitthvað á TikTok og þá unfollowa ég aldrei Þú veist, að ég fer aldrei, það sér dálkur fyrir following þannig til hliðar og svo er hann að for you ég sé aldrei það sem ég er að followa Þú veist, ég sé aldrei þeim Ég fer aldrei á following Nei, ég fer aldrei Svo komur einhver annar en að friends Það kemur alltaf, poppar upp eitthvað notification þar ógeðslega pirrandi Já, ég fer aldrei að einskona mér finnst mjög skrítið að 200.000 manns hafi bara eitthvað Veistu hvað? Bless, þú Heru, Þetta er ekki fyrir mig Þetta er ekki fyrir mig Hvort myndur þau frekar? Ég er að velja eðlilegustu spurningarna fyrst Já, það Borga 10 skall á hverjum einasta degi til að vera til Ok Eða nota alltaf strætó for the rest of your life 10 skall á dag Borga 10 skall á dag til að vera til Það er Ekki reikna þetta sko Ég nenni ekki að vera að hafa rámt af því ég ger einhvern tímann rámt 700.000 fyrir vikuna Ha? Nei, 70.000 Þetta er ástæðan af hverju ég er í reiknivélinni sko 700.000 10 skall á Það er dag svo 100 skall Þetta er 3,650 M á ári til að vera til Alltaf 10 skall dag Ok, breytum þessu 50 skall á dag til að vera til Ekki breytir svo til að fá Sara alltaf mikið pening fyrir þetta Nei Hún var akkurat að segja hún á eitthvað multi-million-dollar business Hún var að breaking hennan Var akkurat að segja það 18 M á ári til að vera til Hvað er það mikið á dag? Til að vera til 50 skall á dag Bara til að lifa og þú borgar ekki þá dyrðu Já, það Já, eða taka strætó Eða taka strætó for the rest of your life og þá þarftu ekki að borga neitt En þarftu, þú veist En get ég ráðið með shuffler, skilur, sem var að skutla Nei, þú þarfst að taka strætó En Þú þarf bara að vera með strætókorti bara að hæra fyrir strætó Farið frítt í strætóin? Já Ef þú farið ekki frítt, þá kannski er þetta svona bara sem þú sett að fara ekki mikið um allt Ok, þú fær strætókort á mánuði sem kostar 5.000 skall Ég veit ekki hvað strætókort kostar Hvað kostar strætókort? Ég man bara eftir að kosta einhvern tímann 200 kall einhvern tímann, svo er eitthvað 5 gjaldskrá Þetta er fokkin ömuleg dýl sko Ég veit það 50.000 á dag, bara get pointless, þú veist að Það kostar 630 krónur ferðin í strætó Já. Það er Hæ? Var það ekki 200 kall eða eitthvað fyrir svona 5 árum? Ég held það nefnilega líka því ég man því ég var í grunnskóla og ég fór í strætó Já. Þá var það bara eitthvað 200-300 kall sko Nú var það 630 krónur Herru 315 krónur á ungmenni Árskort í strætó er 104.000 Og ég ætla að gefa ykkur 50% af 50.000 kall á ári sem ég er að borga í strætó Eða 50.000 kall á dag En til að líka, lifa segjum við erum að fara til Akureyrar eða eitthvað eða ég er að keyra til Söru þar ég þá að taka strætó í Hveragerði Já. 50 skall á dag Það er bara Þú myndir ekki nenni að þú ert að geða sein og þarf að drífa eitthvað Bíð á strætóstoppi Já. Svo segir frétt á devaf Brynhildur í strætó En má Sara ekki koma að sækja mig? Nei, hún þarf að koma á Já, strætó og gera sækja þetta, Ég er að reyna að gera þetta ógeðslega erfitt. Þetta er bara Já. strætó for the rest of your life Ég er að hugsa að þú veist Var Sara förum ekki við að eitthvað sækja það mig? þú veist eins og núna, ég fer ekkert eitthvað það mikið ég get alveg tekið strætó bara í rektina and that's it og svo reyndar ef að Sara getur ekki náðið mig þá er það smá bakandi annars myndi ég bara láta því sækja mig allt Þú veist að núna eru regla fólk að hlusta sem á ekki bíl skilur Nei, ég veit við það fórum bara- bara 50 kall á dag í stæði fyrir að fokkin taka strætó Nei, að þú veist, líka vinna mín er bara svo mikið að flakka Ég er svo mikið að hinga og þanga og snúa þú getur þetta ekki en Ég- ég get þetta Bíð eftir devafréttinu myndi freka borga 50 skall á dag til að lifa heldur en að Ég vera í ætla að segja strætó strætó sko Það væri svo fokkið fyndið sko Ég ætla að segja strætó bara að því að ég fer eins og sé, Sara er að fara út um allt og það virkar bara ekki fyrir hana þú veist, það myndi bara missa vinnuna Þú þarf bara að borga Ég er í 50 skall á dag Missa vinnuna, ekki það Ég veist, þú kæmist ekki neitt Hún myndi Nei, reka sjálfa sig
Já, nei, en þú veist, ég myndi þetta bara time is too valuable til að vera eyða svona miklum tíma í strætó. Heldur betur. Og ég fer svo lítið þannig að ég myndi það resta. Já, mér finnst það bara gott svar hjá okkur, sko. Heyru, förum í eðlilegustu spurninguna, fara í fangelsi í 5 ár eða vera í, hvað segir maður, hvernig þetta íslensku, kóma, dái. Eða ekki? Í 5 ár? Nei, 15. Fangelsi? Hvað sér, fangelsi í 5 ár? Fangelsi í 5 ár. Nei, þið er í einangrun í 5 ár. Ég ætla að gera þetta eins erfitt og hægt er. Það er ekki fangelsi? Jú. Einangrun heima þær? Nei. Inn í herbyggi? Þú ert í fangelsi í einangrun að klefa. Þannig að þú ert inn í einhverjum litlu boxi. Þú ert í litlu boxi. Ímyndaðir þetta herbyggi deilt í svona 4. Þú ert í einu horni. Ógeðslega lítið herbyggi. Það er ekki svona einangrun. Það myndi bara ekki að teikt úr sér. Það er bara að vera rændur og bara ekki. 50% af þessu herbyggi, það er klefin ykkar sem þið þurfa að vera í. Það er dýna þarna. Maður þarf að fara út. Þú þarf að sá sólarljós, annars styrðu bara. Let me finish. 23 tímar hérna inni, klukkutíma úti. Það má ekki eins og ná Íslandi. Hvað ætlar að senda okkur í eitthvað annar land? Þetta má í Ameríku, sko. Eða hvað? Eða verið í dái í 15 ár. 15 ár? Ok, 10 ár. 10 ár. Boxið. 5 ár. Boxið, væ? 5 ár í dái eða 5 ár Þú ert bara liggjandi á þá myndi ég verið dái 5 ár. Sjúkrabeddanum, bara. Nei, hann sagði dái í 10 ár. Þú sagði 5 eða ekki? Ég er búin að breyta í 5. Þetta er bara dái eða í þessum kassa. Þú ert bara sofandi í 5 ár. Það er basically það sama. Það er bara verra að vera að bíða. Já, þá dái. Og það fyrst var þetta 15 ár hjá þér. Já, ég er búin að mingt í 5. Eldistu í dái? Já. Þú ert bara sofandi. Annars myndi bara að vera sett okkur sem ekki að fólk dá. Er það búið að frista þig enn í 10 ár? Þú mæti bara eldist í dái. Ég er ekki dáið. Það er bara að frista fullt af fólki. En ég meina, þú getur ekki tala við neitt, þú getur ekki sagt neitt, þú ert bara með lokuð. Þú getur heldur ekki tala við neitt í einangrun, sko. Nei, þú sagðir að við mættum ekki þú veist, fá heimsókn eða. Fá 1 símtal á mánuði. Á mánuði, ok, dái. Já, ef þetta er 5 ár bæði þá myndi ég taka dáið en ef þetta er 15 þú veist þá get ég bara gert eitthvað gott úr þessu ég bara komið geggja form eða bara sami eitthvað lag eða svo bara næstu 10 árina fyrir podcast þetta og hvað ætlar að gera bara næsta dag eftir það? Þetta er bara 1 dagur hjá þér sko. Nei, ég ætla að hugsa podcast átt fyrir næstu 10 árin þegar ég fer út þannig að það er bara reddi bara með schedule og lawsuit og eitthvað og svo bara kemur þau út og þá bara, herri, þú fást ranglega inn þá bara cash in og þá bara Nei, þú myrti mannesku Ég er að breyta þessu 5 ári Oh my god Þú breytir þessu smá eins og Sara og spyrir alltaf eitthvað og svo er eitthvað, nei það má ekki Nei, Brynir, þú ert alltaf að breyta meðan þú ert að svara og síðan ég spyr spurningana þú eitthvað, já en ef ég myndi vera þetta þá er ég bara búin að breyta svona 15 sinum hún spurði til mig einmitt hvort það myndi við líkt eins og ostafél eða einhver hamstur og svo sagði nei en ef þú spreyðir ylvatni yfir ostafél þá er bara eitthvað það var aldrei í spurning ég sagði bara hvort verður til að lykta ég meina það er fullt af fólki bara með fasta svitaletta á sér alltaf það getur svona spreyja ylvatni ég elskar hvernig búin að fara úr fangelsi yfir í svitafílu sko, bara upp úr þurru svona er líka podcast taka það er bara gaman hann að hvað, dáið ef þetta eru bæði 5 ár, já, ok líka hvað er það að fara on your record þá hafið drepið manneski hana þetta tók svo algjör uppið sko. Heyrðu finna lækningu fyrir krabbamein ok eða eyða heilri viku með Kylie Jenner það grínast og ég bara það lækningu fyrir krabbamein en er ekki, það er nokkslega búið að finna hérna lækningu við krabbamein og það er alltaf manneskinn að hverfa og svona the lap er brunnið og eitthvað, já. Ég skal koma í conspiracy theories ég var að tala um þetta daginn að ég stundum fer eitthvað í svona bara að pæla eða heyra eitthvað en ég fucking hata conspiracy theories ég fæ ekkert út úr þessu ég er bara svona, ok, þetta gæti hafa gerst og þetta gæti verið satt en það mann aldrei vita mér gæti ekki verið meira sama einhverja conspiracy theories ég elskar conspiracy theories mér fíla alveg svona mitt að en svo bara enda, ég fíla alveg svona mitt pælinganar en endurinn er alltaf fucking ömulega því ég er bara svona ég get ekki bara tekið kannski ég þarf að fá bara en þetta er búið að gerast það oft núna já, það er alveg líklegt sko að þetta hafa gerst þetta bara gerast já, Sara er staðfæst það hér þetta voru en já, ef ég myndi ekki vera drepin þá myndi ég 100% velja ég myndi samt gera það myndi vera, ok, þú
Nei, veistu hvað þú verður Nei, ég ætla ekki að segja að þú verður drepin þá myndir alltaf velja hitt Ég myndi velja samt að ég verður drepin Já, ég myndi líka ef ég geti, þú veist, ef þetta lausnin geti farið til allra en út af því að þú veist Ég bara drepin og þú bara, ég veit að búm bara búin að eyða allir líf sinna, finna eitthvað lausn og síðan þau bara, heyrðu, ég að fara blaðamann og fund og segja eitthvað frá lausninni og þá bara allt henni kveiknar í, þú veist, hérna bílneinum og Nei, bara leppinu og þú hverfur og finnst aldrei og ekki neitt af arða af neinu sem þú varst búin að finna Það pældi í því og það bara þú takk good human að þú bara laðir allt your life work að finna eitthvað cure Fólk bara vill annað lyfjafyrirtækin vilja the cash sko Heyri, já, þetta voru þær veiku spurningarnar sem vinir minni gerðu Voru þetta veiku spurningarnar? Nei, þetta voru skástu spurningarnar Já Ég skrifaði það niður, ég ætla ekki að skrifa hérna veiku spurningarnar Bryndur spurði hvort að ég vildi hlaupa nakin eða laufin eða fara í nett og ostaslu fyrir rassina mér Já, þannig að það var akkur Já, nú man ég hvað ég ætla að segja Já, hérna, herru Nei, þannig að þessi teitugæja sem þú veist hvað það er hann kom inn af því að hann var bara held ég mest spurði ég bara hvern vil ég fá sem gest og hann var mest spurði gestur að koma Nei og ég bara, ok, fuck it, fáum hann og hann, þú veist bara toppnáðungi, sko, hann er bara hann er búin að edru ógeðslega lengi og er bara að hjálpa öðrum núna, sko, hann er bara með darkest humor I ever know, sko og ég er svo andstæðan við það og mér leiði svo óþægilega og hann tók mig í hvort myndur frekar sem ég þurfti að kvætta út, sko þetta var það dýp, sko en ógeðslega skemmtilega þáttur, sko ekki? Jú Erum að hlusta hann? Heyru Já, ég veit hvað þetta er hann er hann að það er alveg mikið, ég var ekki sensora svona mikið í hverjum þætti, sko það bara er bara bíp, bara dálítið mikið, sko en það, út í að þú veist þetta er family friendly, fattur en það er bara gaman, heyri, mér langar að heyra þess að leiðasögu Já, Sara Breiðu hún er stressuð, sko það verður að vera eitthvað sem Brynhildur veit ekki, sko betur ég að giska þú ætlar að hjálpa mér og hjálpa þér veistu hvað, ef þið vitið söguna þá skal ég bara vera einn í þessu þú veist, ég skal gíska á það ég held sér betur að þú giskir já, ég held að sé ekkert sem ég gæsti hún myndi segja eitthvað og sögðu bara, nei, það hefur aldrei gæst við vorum líka eiginlega að tala þetta í bílnum þannig já, það er bara að fyndi okay. ég ætla að finna eitthvað svona kaffitónir svona smooth jazz music smooth jazz settu hvað með drekkur þú kaffi? Drekki kaffi? Já. Nei, ég er ekki svona gamall. Drekkur þú kaffi? Þú veist að drekka á bolla, ég held að vera með Já, það var orkudrykkur Það gett svona eins og það verið bara hrikaleg spurning Heyru, býtu, hvað sagður, hvað með þig? Já Ég get ekki hamið mig, hvað með þig Það er frábær kaffitónlist Jam tónlist, kaffitónlist, liftu tónlist Ég bara slæði mitt Svona, flott, heyru Ég vil heyra sögunar, kottu bara Sara byrja Ok, hún er að fá panik, sko Já, ég man ekki hvað ég að segja Sara þetta er líka smá sem pyrraðar við okkur og það sem ég er að reyna að gera núna fyrir bæði okkar þetta og eitthvað annað er við þurfum að plana litur annars við erum að fara on the spot og við þurfum að fókið vita eitthvað þegar ég var að taka upp þættina mínu fyrir 1,5 ári það var ekkert planað ég var að nota sama dokkskjali einhverja 10 þætti í röð alltaf sömu spurningana ógeðslega leðilegt ok, ég er búin að hafa þú veist, ég meina nótskjalina núna, sko alveg bara heilt, sko ég ferðast til 5 landa án þess að vera með vegabréf og svo hef ég fótbrotnað á 4 beinum 4 beinum? á leppinu, skilur já brotið 4 bein? Nei, já, þú veist, já og síðan bjó ég í Svíþjóð í 2 ár ok, hvert fórstu til þess að 5 landa? Þýskalands ok og Tene já og Belgíu já og Frakklands já og svo aftur Tene já, þetta er þannig að 4 landa en 5 ferðir já þessi sagði sönn veistu af hverju? Veistu af hverju þú þarft ekki vegabréfið þessi lönd? Veistu það? Nei Veistu það? Veistu af hverju hún Vist þú þarft til Þýskalands og Frakklands? Nei, þú þarft ekki vegabréf Jú Nei Þú þarft ekki vegabréf Þetta er eitthvað EES sambönd eitthvað að kjafta Er það eitthvað nýtt það? Ég veit það ekki
Byrju, hvað er það? Þetta þurfur alltaf Ég held að þurfur alltaf Þetta er eitthvað Schengen area eitthvað Schengen eitthvað Það er ekki bara Kína það Border free Þarf það bara að segja hæ, ég heiti Sara, ég er að skjótast til Mér er náttúrulega léttara bara, þú veist Það er að sína sko skilríki til að fara til Akureyrar sem ég skil ekki sko Já, einmitt Ég ekkert mann glimti skilríki þegar ég var fókin 14 ára og konan var bara náttúrulega ekki leið mér í flugvél þegar ég var frá til eigist það Já Nei, sko, þú átt ekki að þurfa vegabréf í Evrópu og Schengen eitthvað en ef þú ert að fara til Bretlands, Ameríku eða Kanada þá þarftu vegabréf Af því að það er eitthvað En málið er líka að þú veist á Íslandi þá er vegabréfið eina ID-ð sem við notum en eins og í Belgíu og í Króatíu og allt þetta þá eru við með sér ID sem er eins og driver's license og við náttúrulega notum hana Við erum líka bara með ökuskírteininu Já, það virkar ekki á Allt sem ég sagði var satt Oh my god, þetta spoila þig núna Ég ætla bara að það virkar ekki að vera með ökuskírteini í Þú getur ekki sýnt það í útlöndum, skiljur. Það virkar hér, en ég get ekki sýnt þess að því ég fór í kasínó, þá er vegabréfið eina international. Ég hef alveg verið að labba fram hjá, þú veist, einhverjum stöðum í Ameríku og ég sé fólk bara með Já, en Ísland er ekki með það. Ísland þyrfti er raunin að, nei, þú veist, ef þú ert frá Íslandi þá þarftu að taka vegabréfið og þú þarf að sína að fara í kasínó eða eitthvað, þú veist, þá þarftu að taka vegabréfið. Þú getur ekki sýnt ökuskírteini, það er ekki svona international ID, en ok, Sara sagði allt satt. Já, hún sagði allt satt, þannig að hún hefur fótbrotnað á 4 stöðum og hvað var senast sagan? Hún man það ekki sem sjálf. Jú, ég bjó í Svíþjóð. Þú bjóst í Svíþjóð. Talslæ, Brynhildur, það komið að þér. Ég braut einu sinni nefið á fimleikakennaranum mínum. Óvart. Já. Fyrir lögurðum ástæðum var þetta óvart. Fyrir einmitt hlustundur þá var þetta bara algjörlega Hún bara fór og var perjótinn og kyntan Bara búm Og ég brotið 4 putta og amma mín er hálf grænlensk Sko, hvað er málið með alltaf ég hef aldrei brotið bein bara á ævi minni Ég hef aldrei brotið neitt annars nema, Hún var næst ég búin að spoila líðin annars, sko Hvernig braustu 4 putta, var þetta allt í einu? Ángriðs næst Ég þarf að vita að öll nákvæm Já, þetta var næstu allt í einu Þetta var bara í fótbolta og svo í skotbolta Skotbolta? Já Braustu putti í skotbolta? Ég veit það, fáránlegt Hvað varstu bara í íþróttum í skólanum í skotbolta og braust putta? Bókstaflega, mér sé að í menntaskóla menntaskóla skotbolta Er maður í skotbolta í menntaskóla? Ég var í skotbolta í menntaskóla Hvaða menntaskóla voru í? Þetta var fyrsta árum mitt og þá var ég í menntaskóla með Eistum Ég var frá Eistum En þú? Ég var í FSU Svo komst ég í FSU Svo kom ég í FSU, ég fór mitt flutti Ég hef búin að búið allt Ok, hvað var sinna sagan? Nei, amma mín er hálf grænlensk Já, er það Af hverju er hún hálf grænlensk? Ég veit að hún er bara Kanntu grænlensku? Ekki neitt, sko Ég næstu í ángriðs frétta þetta eiginlega alltaf sent í æfuminni Hvað? Hún væri Man ekki hvað fyrsta sagan var einu sinni Ég braut nefið á Heimleika þjálfara mínum. Veist þú hvað er lígin? Ég held það. Við hef ekki heyrt þetta aður, sko. Hvað hefur ekki heyrt aður? Alltaf þessu. Alltaf þessu? Fuck, ok, ég var eiginlega vonast eftir að myndi segja eina sögu því ég ætlaði að segja hana, sko. Hvenær var þetta 5 leika dæmi? Hækkum að sér tónlistu? Ég var í 5 leikum. Og hvenær varst í 5 leikum? Ég var í 5 leikum þegar ég var alltaf í 5 leikum og fótbolta og svo hætti ég fyrir 5 leikum, en ég var alveg í 5 leikum þegar þá ég var svona 14 ára. Þetta var örugglega þegar ég var svona 13 ára, 12 ára. Og hvað sparkaðir í hana? Já, Kildir hana? Ég var bara að í 5 leikum þá, ég var bara einmitt að eitthvað hoppa, ég var á svona trampolíni. Shit. Og hún var að halda við mig og hjálpa mér að fara í aftur og bak. Ég er búin að ákvaða hvað sögu. Og ég hnéð hann í andlitið. Ok, ég ætla að segja þessi saga, sko. Mér langar að segja það. Hvað ætlaðu þú að segja? Ég ætla að segja grænlenska amman. Hvað er lígin?
grænlega gaman. Jesus, þetta svo léleg líi, sko. Og ég heyrði þetta í öðru podcasti. Hvað? Að með þetta hálf grænlega amma. Það? Já. Ég var bara búið, ég hef aldrei þetta, ég hef bara búið þetta á hann spott. Ég var líka að þú horfður á svipin á mig, ég veit alveg amma ekkert grænlega. Já, ég var að reyna að leika, skilur. Já, var að reyna að láta mig skipta skoðun. Nei, ég var bara að reyna að láta leika fyrir hann, svo hann væri bara svona... Þetta virka allavega, sko. Já. Ég ángriðsbraut 4 putta og ég brauta í skotbolta, hann ennþá skakkur sem munn á þeim. Já, vá. En einmitt máli, ég var fyrir að segja, ég hef aldrei brotið, ég ætla að segja, ég hef aldrei brotið eitt annað en þessa putta, ég hef aldrei brotið neitt annað, en puttan mín bara úr fangin klóspapir, sko. Ég bara eitthvað gæla kastaði boltanum, ég ætlaði að grípa þetta og geta svona easy, ef maður grípur þá hún úr, skilur. Já. Ég ætlaði bara svona... Mér ógst það nett brýti puttan. Já, bara svona geðveitt laust kast, hún eitthvað, og ég bara svona beið og svo bara lenti þetta akkurat og puttum bara brotnaði í tvennt líka við. Ég fann ekkert fyrir þessu. Fannst ekki, já, þetta... Mér finnst bara óþægilegt að hugsa brotin putta, sko. Heyrið tónlistuna. Fyndi. Já, brotni putti minn. Heyrið. Ekkert að lúta núna. Ég að taka ykkur í mjög dýp spurningar. Ok. Eða þú veist ekkert svona dýp, svona wholesome. Ok. Frendi minn alltaf með hennar leið. Og mér fannst hann góður, þannig að ég sá hann að senda spurningar þar. Það var frækar leiðilegt þessi frendi en sé ekki. Ángríns. Tala svo mikið um hann. Hann skemmtilegur, sko. Já, ég trúi. Bæ. Stótt situr bara... Hann bara hann út í horninu, sko. Og ítir hann upp. Bara get the fuck out of here, sko. Heyri. Hann kvíslar alltaf, sko. En ég ætla ekki að kvísla. Heyri. Ekkert mál. Hvað er það sem þið talið ekki mikið en eru mjög stoltar af? Ég held að ég hef aldrei verið með jafn marga lið í einum þætti, sko. Nei. Því ég á alveg 1-2 eftir eða eitthvað. Ég náttúrulega tala ekki neitt. Eða veist. Ok, þú mátt tala mjög mikið það. Hvað ertu mest stolt af? Ég veit ekki, þú veist, það getur verið fótboltinn, ég meina já, en ég er örugglega bara, þú veist litla barni mitt. Já, þú veist, það er náttúrulega bara ég þótt að þetta sé skemmtilega vinnur, þá er þetta samt, þú veist ég er að reyna að starta minn einn fyrirtæki, ég er með podcast núna og krakið mér 9-3 mánaða Það er mikið að gera. Ég er að reyna að halda upp ykkur social media, þú veist, þannig að það er alveg flestir hefði kannski svona sett allt fókus í eitt hlut og þú veist ég bara einhvern veginn svona tók allt eða þú veist bara hvað er búin að þú veist creata bara hvað er að gera mikið þannig sé ég hugsaði þetta daginn þú veist en ég hef aldrei talað hvað ég er að gera mikið eða þú veist mér finnst þetta líka bara gaman sko en mér finnst líka gaman að vera að gera mikið já en það er örugglega bara það Sara já same sko bara fyrirtæki mitt og já húsi mitt og vinir mínir Heyri, hvað er besta hrós sem þið hafið fengið? Hrós? Hrós Að þessi fyndin Þessi góð mannska Já Mér lag bara að fyndin Ég er bara fyndin Mér er drill saman það Nei, já Heyri, hvað elskið er mestu sjálfan einhver? Hvað ég fyndin? Nei, Já. Ég er frekar svona ekki, ég er ekki problematic. Já, sammála. Ég er frekar chilluð. Og er bara svona easy going, skilur, þú veist, bara svona, ef það er eitthvað sem böggar mann eða eitthvað, þá er maður bara svona, getur bara, þú veist. Let it go. Já. Já, það er flott. Flott. Hvað er mest hræddar við í lífinu? Oh my god. Missa eitthvað nákomin. Það er gott svar. Já. Það er mjög gott svar. Það er ekki að mér. Núna hljóma mitt svar umulega eða eitthvað. Já, það mátti ekki segja saman hún. Það er, ég ætla að gera það, breyta því núna. Þú veist, það er náttúrulega alltaf ræðilegt, sko. En samt, jú, ég hugsa, þú veist, ég get hrædd við að fljúga eitthvað svona, bara því ég get hrædd við, Ertu flughrædd? Ég er ekkert eðlilega flugrædd. Það er ekkert eðlilega gaman að vera í flugvél og það kemur turbulence. Það er að skemmtilegast í heimi. Nei, það er ekki gaman. Elska ókyrrð í flugvél. Nei. Nei, en mér finnst að þegar þú sagði þetta, það finnst mér líka óþægilegt að aðrir eru að fljúga, þú veist, ef kærastinn minn er að fljúga eitthvað, þá er ég bara svona
ok, sendi mér bara að lenda, ég er bara svona þetta. Ertu svona bara að trakka á flight radar og eitthvað? Já, ángriðs, ég er á flight radar, dæminu, og líka, það er líka, það er eitt spottur yfir hafinu sem næst ekki flight radar á, þannig að einu sinni bara hvarf flugvél og ég bara, þetta er frá tenni líka, sko. Nei. Í alvöru? Frá vélinn hvarf í einhverja 45 mínútur, ég bara, shit. En ekki frá tenni til Íslands, það hefur verið eitthvað yfir hafið. Þetta var eitthvað yfir hafið, sko. Já. Hún bara fann ekki vélinn á flight radar, bara last seen 40 minutes, sko, ég bara, ég get ekki svona tala þetta, sko, ég bara fer í panik, sko. En ég hugsa að núna sérstaklega ef maður krakka þá með svona eitthvað gerist eitthvað annar eitthvað svona einmitt beint flug til Króatíu? Núna já er ekki með loksins en það byrjar í maí beint flug með play til Split í Króatíu. Hvað býr hann? Hann býr í Púla sem gæti ekki sagt þér hvar í Króatíu það væri at gunpoint, sko. Það bara alveg upp í landamærin hjá Ítalíu og já, nú flýrði alveg til Ítalíu. Þú tekur 2 flug? Nei, ég yfirleitt teki alltaf 2 flug og þess vegna þá flýgur skilur til kannski Frankfurt og svo til Púla, beint sem samt ekkert mál skilur, en það fínt að ég held að það séu fleiri, ég er búin að heyra þetta oft og þeir voru einhverju vinir svo margir að tala þetta í fyrra hvað Króatía bara coming up núna, eða þú veist hvað hún Ég er búin að heyra mikið að fólk að fara til Króatíu núna, sko, ég hef aldrei farið til Króatíu. Það eins og fólk sé smá bara svona uppgötta og þetta verði bara huge, þú veist, sem að geggjað því að þetta fucking nice, sko, ég vissi ekkert þetta og svo því þarna þá þetta bara Þetta ekki bara sunshine og þetta bara næstu eins og bara, þú veist, þetta svona smá eins og þetta smá mix bara einhvern veginn af Grikklandi og Ítalíu, þú veist, þetta náttúrulega bara mjög svip á Ítalía og þú veist, ég meina, það Colosseum nákvæmlega eins og í Róm, það sem hann býr bara nákvæmlega eins, það er bara sama hringleikahúsið þar. Það er að googla þetta núna, hvað heitir þetta? Púla, Púla, Croatia. Það hann að Colosseum og það þú veist, þetta var bara Rómverjar voru þarna fyrir skilur og það er bara alveg nákvæmlega eins. Bara nákvæmlega eins. Til líka bara alveg við höfnina sem miklu flottara. Já, þetta er bara alveg upp í sjóin. Colosseum bara eiginlega alveg upp í sjóin og þetta skilur Króatía bara heldur að Króatar sé ekki abbo í þú veist Rómverja núna og það alltaf að fara þangað sem túristar og eitthvað. Nei, þeir hata túristar, sko. Eða? Já, þeir bara Johnny hatar túrista, þú veist, þegar þeir eru og sérstaklega þetta ég meina, eins og ég segi, það var svo ógeðslega mikið að Rómverjum þarna fyrir, þú veist, það var bara sama eins og í Ítalíu, þú veist, Rómverjur riðu bara þarna. Það lúkkar líka bara alveg eins og Ítalía. Já, og það má ekki, þú veist, eins og núna, þú veist, þeir ætla að byggja eitthvað svona parking lot niður í bæ í Púla og þeir megi bara ekki grafa neins þar, þá bara nýr kastali, bara nýtt, þú veist, bara nýjir svona rústir og þeir voru einmitt ætla að gera eitthvað parking lot, grófu og bara fundu bara nýjan kastala og bara nýtt, þú veist, eitthvað rústir og þannig að fólk svona smá pirrað hvað mikið af history þarna út í það þau eru bara við þurfum fucking bílastæði, sko. Þannig að þetta er svona up and coming eitthvað. Já, 100%, ég held að ég vissi einmitt aldrei að það hefði verið Colosseum eða hringleikahús einhvers annars heldur en í Róm, þú veist, það galið. Ég einmitt, sko, það sem ég hætti verið að taka tengiflug núna. Ég hef aldrei tekið tengiflug á æfinni. Í alvöru? Nei, aldrei. Og núna þegar ég farið til Dubai þá þarf maður alltaf að fara í 2 flug. Það ekkert mál. Það minnsta mál heimi. Þau gera þetta svo að þetta allt, þú færið yfirleitt líka bara einn miða, eða færið 2 miða á Íslandi. Þú veist, þú þarft ekki að tjekka aftur inn, töskuna fara bara beint. Já. Það var áhugavert. Þetta svo lett, sko. Heyrðu, og svo sem mistar í þessu. Hvernig sérð þú fyrir þér hamingju? Hamingju? Bara Þetta eru the deep spurningar, svo að fara í flippi eftir þetta. Ég bara ágrifst þegar ég með svona fólki sem líður vel í kring og bara svona nánu vinum mínum með fjölskyldu, þetta sé bara svona chill, þú veist, við getum verið bara upp í sófa og spjalla og eitthvað, ég er bara svona hvað er með líður vel? Já. Hvað með líður vel? Ég er ekki alveg sammála. Það er ekki gott svar, það er ömulegt svar. Ég sé ekki að hugsa núna. Nei, ég væntar að líka sammála því ég er að reyna að hugsa eða bara sunshine að vera að gera eitthvað eða fara að gera eitthvað skemmtilegt, þú veist, mér veist ég er örugglega mest happy þegar það er eitthvað spennandi í gangi, ég þarf eitthvað sem er smá pirrandi, ég þarf eitthvað alltaf að hafa eitthvað eitthvað spennu í lífinu mínu. Já, ég er alveg sammála, sko. Við erum mjög ofverkar. Svo ég er bara mest happy og ég er bara eitthvað deyjur spenning. Það eru til að taka ykkur hraðaspurningar, ok? Hvernig byrja?
Sara Veistu hvað, ég ætla bara að fara Sigvart, þú byrjar, ok, tilbúin Nú, heyrðu rólegu tónlistuna Nú erum við komin í Stressandi, þetta er mjög stressandi tónlist Pulsa eða pilsa? Pilsa Uppáhaldsmatur Og ég líka svara Jú, bara spara báður Pulsa eða pilsa? Pilsa Uppáhaldsmatur? Spagetti Sara Þetta er geggjað, við halda ára þetta er geggjað Ég elskar Sara Og hún fer í panik, ég ætla að láta hann alltaf byrja og fer hún í paniki Uppáhaldsdáttur Despo Dexter Breaking Bad Káttumörg skóper 100 Svona 6 Uppáhaldskyndibiti Go to skyndibiti Hvað heitir það aftur? Subway bara McDonald's Já, Júsú, ég alltaf Júsú Fyrsta vinnaðinn Tína ruslageysi Bara spila, nei, bara hvað heitir það, Unglingavinnan, besta samstarf Gina, Tryggott Hún veit ekki gera upp á milli, sko Segjum bara Blúm Ok, versta samstarf Blúm, nei Versta samstarf Þetta er hraðspurningar, besta samstarfið er Ég er með eitthvað, það er bara ekki í hausnum á mér Nei, veistu, veit ekki Ok, hvað myndur aldrei gera aftur? Aldrei gera aftur Ég myndi aldrei fara í kasínó í Belgíu Nei, same Er það eitthvað sketchy shit eða? Og ekki bara skemmtist Bara rekna út af því of naktar Já, og þetta voru spurningar mínar Takk fyrir þetta Takk Sér hvað er stressið Það er gaman Þetta gerir ég stressa og ég ætla að halda áfram með þessa tónlist af því að fucking Siri Nennar slökkvaði Siri Fucking Siri I'm here. Já, mér er alveg sama að þú ert hér Allavega I'm also here Ég ætla að taka ykkur í brain freeze, ok? Ánægði með sólglöru Hvað er, ég er með líka sólglöru Þú með sólglöru? Nei, ok, allt í lagi Pokerface Ég ætla að taka ykkur í brain freeze Ég ætla að spyrja ykkur spurningar Það kemur svona spennandi tónlist undir og tökum dæmi, ég ætla að spyrja ykkur lönd Þú byrjar lönd? Já, þetta er bara dæmispurning, ok? Hádegismat Ég sagði lönd Lönd, mér sagði lunch okay. Lönd, land, country Ok, það kemur spennandi tónlist undir Segjum að fyrsta landi sem þú myndir þetta í huga er Ítalía Og þá kemur þú og segir Svíþjóð Og þá kemur þú og segir Frakkland Og þá kemur þú og segir England Bara keep going Og þeir eru keppnisjúkar, ekki? Er þið tapsárar líka? Já. Ég er búin að spyrja ykkur svona 15 sem Fólk er bara Það eru tapsárar Hver vil byrja? Alveg Ok, Sara vil byrja Nei, þú ætlar að byrja, þú ert með sólglurina, ok? Ok Drykkir Pina colada Já, þeir að keppa, sko Kava Nokko Red Bull Coke Fanta Pepsi Sprite Hanna Orka Te Má segja það? Það drykkur Ok, kaffi Kaffi? Já, kakó Bara Hvítvin Rauðin Skot Opal Vodka Þetta var land Tequila Joe and Juice Power shake Vatn Sóta Oh my god, mjólk Þetta hefur aldrei verið svo jafn lengi, sko ABT mjölk Kókumjólk Sjúrmjölk Lesla Hvað heitir það? Don Ekki fæða done Já, oh my god, haframjólk Hérna, möndlumjölk Kókusmjólk Þetta er að vera allan dag, sko Chia
Grautur. Það er ekki drykkur. Það er ekki drykkur, ég ætla að gefa Brynhildi stig þarna. Chía grautur. Heyri, Brynhildi, þú komið punkt. Til hamingju. Yes, það er samt. Mest random hluti sem ég sko. Þetta bara, vanlega þetta kannski svona 20 sekúndur max, þið voru í 1:40. Þið voru komin í Joe and the Juice sko. Bara hvert. Heyrðu, samt, af hverju gafst þér stig fyrir það að hún átt að segja hvaða juice? Ég sagt Power shake. Mér fannst það fyndi svar, ég gef það. En chía grautur er grautur, það er skeistu alveg sko. Chía grautur. Heyri, Chía juice, ég ætla það. Chía juice, er eitthvað sem heitir chía juice? Já. Pottið. Pottið. Ég get sagt geitamjólk líka, ég get sagt bara mjólka hverju einasta dýri sko. Heyri, Sara, þú byrjar og við viljum að fara í fatabúðir. Gin Trigat. H&M. Hérna Mango. Já. Sara. Louis Vuitton. Monkey. Burberry. Núna kemur Sara með allir þetta brands, Prada. Hérna H&M. Dior. Ertu bara að hugsa Smáralind eða? Dior. Nei, Christian Dior. Christian Dior. Hérna Chloe. Calvin Klein. Tommy Hilfiger. Gucci. Stradivarius. Bókað er random eitthvað. Weekday. Heyri, þú ert bara að hugsa Smáralindina. Það má. Kultúr. Er það fatabúð? Já. Kultúrmenn eða ekki? Já, ok, Gallery 17. Diesel. 66. GK. Sóun. Hvað voru það? Býtu, GK? Já. Eða ekki skóbúð? GK Reykjavík. Okay. Nýri bæ. Það er skóbúð. GK Reykjavík, nýri bæ, það er fatabúð. Já, nýri bæ, já, það er... Bjargaði sér þarna, sko. 66 grannar. Það er búið að koma. Er það búið? Já, hún sagði 66. Ég bara svitna í lóunum. Þetta er alveg stressandi, sérstaklega með tónlistina, ég elska það, sko. Já, ég sagði líka, ef ég tapar, þá er ég bara... Þá eru brjáluð. Já, ég vil frekar samt að Brynhildur tapa heldur en ég, sko. Heyru, Brynhildur, this is for the win, ok? Nei, ég er búin að vinna, ég er búin að vinna 2 svar. Já, en þetta er upp í 3. Já, það er búin að vinna. Já, þú erum með 2. Já. Sara getur ekki unnið. Ég veit það. Þannig að þetta er annarkvort að niðurlæga hana. Eða svona, ok, ég vann svona smá. Ok, hvað? Annarkvort að niðurlæga hana. Ég er með 2 spurningar hann eftir. Velja 1 eða 2? 2. Ok, X. Brynhildur byrjar. Að hjóla. Hjóla? Æ, núna hljómum við samt að því að það ekki það þessu er... Ok, jú, það er að hugsa, en það er svo oft sem maður sér eitthvað svona sem að gæjar bara megi ekki gera neitt lengur því að allt er ykk. Er ég búin að sjá TikTok að þessi gæin er að skrifa hann lista það er svo fokking gott. Bara með 600 mál, bara mátti ekki gera neitt, þannig að, þú veist, ég er auðvitað að fara að segja, þú veist, en ok, bara... Ég sé bara dífa fyrir svona Brynhildi finnst ykk að strákar hjóli. Þú veist, sem er ekkert að fucking hjóla, ok. Þetta er bara, þú veist, þetta er ekkert persónulega hvað ykkur finnst, fyrir ekki bara hvað... Já, ok. Ef þú hugsi bara, þú veist, stelpur geta fundist þetta að vera ykk. Slagsmál. Skítu á tennur. Brynhildur. Tennur, ok. Að fara úr á ofan á klúbnum. Að rífast við eitthvað fólk. Að vera leiðilegur. Akkur erst þú að hlæja? Það finnst það svolítið svipa á slagsmálin. Ha? Það þurfi ekki allir að berjast að þau sé að rífast. Hvað sagði þau? Ég sagði að vera leiðilegur. Er það ekki alveg eins bara að rífast það? Þú voru ekki að hugsa það? Já, þá tapaði hún. Nei, ekki ef þú fegst að komast upp með að rífast og ég halda árum. Slagsmál. Það 2-1. Slagsmál og að rífast, ég meina rifrildi geta leiðist í slagsmál. Já, ég veit það, en hvað ætlar að segja, heyrðu, mamma og pappa var að rífast í gerð, já, það er bara sama sem við slagsmál. En hvernig þá leiðilegur það sama? Út af þau getur að rífast alltaf að vera leiðilegur. Nei, ég veit þetta mega ekkert. Þetta er alltaf flókin spurningarlegu, sko. Heyrðu, ég ætla að taka 1 en þannig að þú getur jafnað þetta. Ok. Allir sem eru að hlusta er bara brýnt. Skyndibitastæðir. Vorum bara með það? Nei, við erum bara upp á skyndibitastæðir. Spyrir ykkur hvað er uppáhaldsmaturinn ykkar, þannig að nú ætla Brynhildur að byrja. McDonald's.
Ha? McDonald's. Já, Subway. KFC. Króatæ. Er það skyndibitastaður? Ég veit það ekki. Veistu ekki svona Burger King? Jú, ég var að sjá það í Kveikur. Nei, það er í Hafnarfirði. Króatæ. Króatæ, það er í Hafnarfirði. Meina það er, þú getur, ég er hann að forsíðu króatæ.is. Er það ok? Já, segjum bara skyndibiti, fuck it. Já, ég segi Burger King. Ok, Serrano. Starbucks. Sparrow. Skyndibiti? Það er skyndibiti. Nei, það er með kökum. Þú ert að skyndibiti, það þarf ekki að vera Hvað er maturinn? Fyrst að það er matur. Það er þetta matur. Og þetta er, þú veist, það er drive-thru. Starbucks er aðalega bara drive-thru, sko. Þetta er kaffihús. Ef þú googlar skyndibiti, þá kemur mynd af Starbucks, sko. Guys, ef þú googlar kaffihús. Is Starbucks a fast food place? Ég er að googla hérna. What type of restaurant is Starbucks? Starbucks Corporation is an American multinational chain of coffee houses and roastery. Nei, og Does Starbucks count as a fast food restaurant? Coffee shops like Starbucks are typically categorized, it's a flókið orð, as fast food. Ok, ég geði þetta. Þú færði þetta. Sara, hvað er? Nú er að nefna eitthvað, þetta er fast food. Sparrow. Varstu ekki að segja það hann? Nei. Hanna Pizza Hut. Jafntefli, þú veist alltaf lengi. Jafntefli, þú tapar eiginlega. Þetta er ástæðan okkur að líka. Nei, ég vann, allir að hlusta bara Brynhildur vann. Ég ætla að hafa spurningu vikunar. Hver vann? Okay. Þetta líka sést að ég er meira tapsar og því að Sara hefði aldrei getað tekið 2 stig. Þú veist, ég sætti mig ekki 2 stig og verið happy núna. Það kemur svona spurningabox á Spotify. Hver vann? Brain Freeze, Brynhildur, Sara. Ég ætla líka að setja með hana bara fyrir gaf. Spurningunni, sko. Þannig að... Hvað er það hártu? Hártu? Þið hafa eitthvað verið að leika sér en það við komum. Jésús. Family friendly podcast. Family friendly podcast, sko. Heyri. Það hávært borð, sko. Var þetta borðið? Ég vil ekki bara planta í símanum mína. Já, okay. Það er bara gaman. Þetta er allt sem ég vil veit í dag, sko. Það ekki? Jú, er ég með eitthvað skemmtilegt til að segja það? Bara love you guys. Takk fyrir að fá okkur. Bara takk hjálpa fyrir að koma, takk fyrir peysuna. Já. Gekki peysa. Hvernig ætlaðu þú að koma með peysur? Ég. Hvernig ætlaðu þú að ég er enda með peysur. 11 peysur. Sem er bara svona merch. Já, það er bara. Hvað er það að setja? Bara að kaupa, ég er að setja á outro-lagi, sko. Er það Summer Baby? Summer Baby er intro og outro-lagi. Curly Boy. Hann er búin að koma, ekki? Jú, hann sem sagt höfum að taka þetta upp, þú kemur þann á miðvikudaginn. Og hann bara nýbúin að koma? Já, hann kom. Já, býttu, hann kom held ég á sama degi, hann kom til okkar. Já, það passar. Já. Við erum alltaf að taka þetta bara degi fyrir eða á sama degi póstum. Já, ég reyna alltaf að vera alveg mánuð og undar eða eitthvað, sko. Já, það er líka fint. Við erum bara svona, kannski bara klukkutíma á undan bara. Núna er sko laugardagur 9. mars þegar við erum að taka þetta upp. Þessi þáttu kemur út eftir 1, 2, 3 vikur. Wow. Sunnudagurinn 31. Oh my. Já, þú ert líka kannski ekkert að tala um eitthvað sem er að gerast. Nei, ekki, sko. Hvað fannst ykkur fréttið vikunar? Alveg sama, sko. Heyrðu. Æði. Bara takk fyrir að fá okkur. Takk fyrir að fá okkur. Ekkert aðalega gaman. Takk hérlega fyrir að koma. Bye. Takk fyrir mig. Við þurfum að bíða svona 10 sekúndur eftir að droppi byrja, sko. Það er bara bye. Bye. Ég er að drífa mér niður, bye. Já, mætti ammæli og selfhálsur. Það er alltaf, heyrðu. Takk fyrir að hlusta. Bless í dag. Bye.